Mi know dem never waan see this. The winning of the trophy. Mi feel like the president inna mi place. All the baby dem know we. Yes, my viewer, subscriber, it's your boy Stola from here, the voice, you know how it is. Richie West drop a tune, seh, "Go for your dream," and mi a seh, "Dawg, that one yah ghetto youth anthem." All a the likkle youth dem, all a the big man dem, mi waan unu pree this, cause what? This a one yah deh pon flame. Mi know the pussy dem don't waan fi hear seh we flop. Waan hear seh we toe get tag and that we drop. Dem don't waan fi hear we get a lot of cash. Suck your mother, can't stop this side too hard. Feel a joke, Homestead, have we bar. Viewer, subscriber, him man seh a nuff a dem woulda love fi know seh the thing flop. Him man seh a nuff a dem weh him feel seh got him back, don't got that. Him man seh a nuff a dem woulda love fi know seh him drop out, but tell a bwoy fi go run up underneath him mother with that. But here we a go run the entry, walk with me. We nuh lef fi road, dawg, with a couple strap. Tell the pussy dem a talk, we nuh listen chat. Man a aim fi the star like heart attack. Go for your dream, go for your dream. Viewer, subscriber, Richie West seh, "Go fi your dream." And mi seh, sometimes confident is a bitch. Because here, a nuff man got certain drive inna dem, yuh know, but don't got the confident. A nuff man got certain talent inna dem, but don't got the inability, strength fi deal with certain things. A nuff man can make it, but dem just don't got it. And a that Richie West a tell yuh seh, "Yo, dawg, follow your dream. Yuh got certain things inna yuh. Follow your dream. Yuh got certain talent. Follow your dream." And viewer, subscriber, when yuh hear dem kinda message yah fi ghetto youth, yuh haffi spread it. Because right now, Richie West a tell yuh some dangerous thing, dawg. And mi waan unu meds it. Nuh mek dem tell yuh seh yuh can't make it. So mi seh go fi your dream and bring your team. Make sure your old lady ever clean. Mi go seh go fi your dream, go fi your dream. Start from the ghetto, now mi inna the scheme, dawg. Mi go fi mi dream, and mi nah lef mi team. Viewer, subscriber, a man seh go fi your dream. Start from day one. A man seh, "Yo, mi used to inna the ghetto. Now mi inna the scheme." But here a Richie West seh weh mi meds and mi love. A man seh, "Yo, mi haffi make sure seh mama clean." And mi seh, "Yo, dawg, yuh see from yuh seh that, that's why mi a do even this a review yah." Cause mi a tell yuh seh, mi love when a man know seh, yo, yuh can remember mama. Cause nuff man grow up and turn up, yuh see mi? And don't remember weh dem a come from. And Richie West a tell yuh seh, "Yo, dawg, yuh haffi remember weh yuh a come from. Memba yuh day ones. Memba who used to did deh fi yuh. Memba who used to run the road with yuh." Meds. But when dem talk, I'ma laugh. Dem seh mi nah go bust, idiot. Hear mi mek a bag a noise and dem a chat. Now a dem a some talking parrot. Now man a touch pon the plane, mi shoes white and clean. And mi dawg dem out and mi never lef mi team. Viewer, subscriber, mi haffi seh all a we a haters. Don't care how much good yuh do fi people, somebody still a go hate yuh. And Richie West a mek yuh know seh, yo, nuff a dem used to talk in front and behind him back seh, yo, him nah go mek it. Him man seh him just laugh off a that, yuh see mi? Cause him know seh, yo, him a go follow him dream. But him man seh, yo, watch yah now, mi a touch the plane with mi trainers white like, wow. Him man seh, yo, we deh pon the plane, mi and mi team, and a braff we a braff. Seen, start from the bottom, dawg, and now look pon we a fly out. Viewer, subscriber, meds. Jah, mi seh mi haffi give thanks right now. Cause the way the thing set, it nice now. See the plane a look fi mi fi tek some flight now. Mama alright, so mi nah fi criticize, yo. Memba the pressure when mi go through, mi with Viewer, subscriber, right yah so mi know seh Richie West a meds. Richie West seh, yo, mi haffi give God thanks fi which part mi deh right now. Cause right yah now, things nice. Him man seh, yo, the plane a look fi mi fi tek a flight now. But him man seh, yo, mi can jump on any plane at any given time, cause him man seh, yo, him know seh what, mama nice. And viewer, subscriber, yuh see weh mi a tell yuh, pressure buss pipe. And the man a mek yuh know seh a whole heap a that him withstand. But him know seh mama good, mama clean, mama nah go a bed without her belly full tonight. And a dem thing deh mi love. A that kinda message weh mi love fi know seh Richie West a bring cross with the ghetto youth dem. Viewer, subscriber, meds. Mi nuh fool, dawg, mi tek it pon di distance. Now mi know seh my time a come, no quicksand. Some bwoy haffi move and understand. So mi go fi mi dream, go fi yuh dream. Nuh mek dem tell yuh seh yuh cyaan mek it. So mi seh go fi yuh dream and bring yuh team. Viewer, subscriber, di man seh, yo, dawg, him know seh nothing nah go mek overnight. Mi a nuh fool. Di man seh, yo, him tek it pon di distant. Dat mean seh di man a mek yuh know seh, yo, him deh pon him grind. Him a gwaan carry on, cause him know seh one day him a go buss, one day him a go deh pon top, one day him a go reach up deh, dawg. Yuh see mi? So di man a dat, di man a try show yuh seh, yo, tek it pon di distant, dawg. So what? Di tings yah a overnight ting. A long time di man deh pon him grind. Viewer, subscriber, mi a tell yuh seh, yo, go fi yuh dream. Richie West, Meds. Pray fi di youth. Memba when mi used to run taxi, enuh, dawg. Nuff construction work man do, yuh see mi? Now Migla Mobile run from transport. So yuh know we have a own a transport now. And that's it deh. Yes, my viewer, subscriber, that was Richie West and Go Fi Yuh Dream. But right now, we seh it's your boy Stulla. Don't forget to subscribe, like, comment, share, or press the bell icon fi each time we upload, you're the first to get it. We nah seh nothing more. A your boy Stulla one.